Greetings, greetings, greetings. Yuh know seh when wi try plit up di church inna different different group, it come in like seh wi a mek di work weh Jesus did do pon di cross lose some a di power weh it have. Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, then click di like button, drop one comment below, and share dis video wid all a yuh friend dem. And if yuh nuh do it yet, weh yuh a wait pon? Do it now, no? Just click di subscribe button and di notification bell too, fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so, 5 o'clock Jamaica time every morning. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Today, mi a go read from di first letter from Paul to di Corinthian dem, chapter 1, from verse 10 to verse 17. Now, inna wi Lord Jesus Christ name, mi a beg unu, bredda and sista, fi stop argue wid unu one anedda and plit up di church inna group. Unu need fi come together and mek sure seh all a unu think di same way and all a unu mek up unu mind fi do di same sitten. Mi know seh unu a argue wid unu one anedda, cause some people weh live inna Chloe house tell mi bout it. Unu know weh mi a talk bout. Some a unu a seh, "Mi a follow Paul." One nedda group a seh, "Mi a follow Apollos." One next group a seh, "Mi a follow Cephas." And one nedda group a seh, "Mi a follow Christ." Christ Jesus, fi him body cut up, cut up inna piece. A who dead pon di cross fi unu? Paul? A who fa name dem baptize unu inna? Paul? Mi thank God seh di only one dem weh mi baptize a Crispus and Gaius. Mi glad seh a nuh mi baptize di rest a unu. So none a unu cyaan seh a fi mi name unu get baptize inna. And mi baptize di people dem weh live inna Stephanas house. Mi nuh memba if mi baptize nobody else. Cause a really preach Christ Jesus send mi fi preach, nuh fi baptize people. And when mi preach di good news bout Jesus, mi neva use no fancy word fi try get unu fi believe. Cause mi wouldn't want all a weh Christ Jesus do fi wi pon di cross fi lose power. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.